silent tempest on her lips did lace, and the feeling rushes back in a wave, a cinematic haze. We were caught inside the glow of those endless summer days. We were a static bloom on the radio dial, a perfect moment just for a while, a faded photograph in a digital frame, a lonely echo when I whisper your name. And in the rearview mirror I see your face take form, a beautiful ghost in a digital storm, a static bloom, baby, vibrant and true. Lost in the signal was me and you. I passed the corner of our old arcade, where the pixelated heroes never fade. The neon buzzes out a lonely sound on this forgotten side of town. I remember you in your denim jacket, worn and torn, racing the sunrise, waiting for the morn. We swore we'd outrun the coming years and wash away all of our future fears. The fell just back in a wave, a built sweet cascade, a memory saved on a corrupted tape that never should have played. We were a static bloom on the radio dial, a perfect moment just for a while, a faded photograph in a digital frame, a lonely echo when I whisper your name. And in the rearview mirror I see your face take form, a beautiful ghost in a digital storm, a static bloom, baby, vibrant and true. Lost in the same as honey. And oh, the city looks so pretty in the falling rain, every drop on the glasses spelling out your name. Did we burn too bright? Did we fade too fast? Some things are just too beautiful to last. We were a static bloom on the radio dial, a perfect moment just for a while, a faded photograph in a digital frame, a lonely echo when I whisper your name. And in the rearview mirror I see your face take form, a beautiful ghost in a digital storm, a static bloom, baby, vibrant and true. Lost in the signal was me and you. Lost in the signal, the static blooms and fades. Hadi bak ben de öyle. So, dann gehen wir zurück mal auf der anderen Seite, gucken, ob die andere abgeholt wurde.
irgendwie Corona-Krankheit ausgebaut. Nur funktioniert das jetzt. Stimmt ja. Dann muss ich quasi ich muss immer gucken. Stimmt. Dann kann ich das dann jeden Tag mal abholen oder am nächsten Tag mal gucken. Stimmt, das ist doch schon nicht Monat. Wenn man nicht kommt aus dem Geld daher. Drehen sich wieder vorne. Hallo. Na denn. Ja, die ist eine Legende hier. Ich würde bei jedem Wetter hier am Medienzeitung da, ehrlich. Ich hab gewundert, ich auch. Ich muss einen harten Rücken haben, wie der bemerkt, dass er gar nichts ist. Also Auto am Bildschirm alle Legende, ja. Jo. Medienzeitungen. Dankeschön. Jetzt einfach versuchen. Und meine Mutter oder warm. Slowly swells, rising sequence 16th line, bubbles underneath, create a feeling of anxious, you're bad. I'm just an arm's length away. We were living in these glass canyons, you and I, building our kingdom in a borrowed sky. So close I could feel your heat, see your every move. But a pain of silence was all we could prove. In the skyline, Guten Tag noch.
langsam. Und auch das geht ganz langsam. Und dann geht es. Illuminated by some stranger scene. The space between us was the light from the screen. I wanted to reach out to break the spell from this comfortable and private hell, but the signal's clearer than my own voice. We both had already made our choice.
Ruhe. Noch ein Finger und so, ne? Die ist schon lang verordnet, ne? Die war immer wieder als Bank, ich hatte dann irgendwo jemanden von denen getreten oder irgendwas. Ne. Kann ich alle in Ruhe lassen. Deshalb darf ich auch keine Namen sprechen. Mir gestern nicht die Verordnung geben. Ich weiß noch nicht, heute davon rede. Nee, ich hab schon, jetzt ist schon wieder alles zu viel. Nee, ach, dann ich brauch halt auch in Ruhe lassen. Entweder das Stoff und ich flieg wieder hoch. Wie gesagt, schöne Einheit, nur Rücken kriegen, dass ich mir das sehen können, und der Atemnot dabei. Ja, Leute sollten sich schämen, jemand der krank ist, allein zu lassen. Aber zu denken und sagen ist mir sowieso alle egal. Wie gesagt, mit mehr aufpassen. Wie gesagt, hinterher will ich gar keinen mehr haben. Keine Hilfe, kann nichts mehr. Dann nehme ich überhaupt nichts mehr an. Wie gesagt, sterbe ich will weg von dem besten Planeten. Mit so vielen Nutzen an Hurensöhne, mit so vielen Versagern und überhaupt die ganzen Dreckschweine, die da rumrennen. Nee, danke. Ich will weg, mein Fuß ist fest. Meine Flucht wird endgültig fest. Wenn mir einer blöd kommt, der knallt es mir fest. Das ist so. Dann ist mir halt egal, dann eskaliert halt alles. Das ist mir auch egal. Ich lege es mittlerweile sogar drauf an. Glaubt ihr mir nicht, kann ich es sogar beweisen. Das ist alles zu viel, die Leute, die Autos. Meine Schmerzen, die Atmung ist mir alles zu viel. Wenn mir irgendwer ankommt, dass mir jemand helfen will, am Arsch, helft euch selbst. Der Mensch hat heute mal nicht gesagt, was haben die gesagt von Vertrauen, die komplette Menschheit müsste vernichtet werden, damit dieser Selbstbereich vernichtet, der Chancen hat zu leben. Ihr seid alle unerwünscht, allesamt. So, Idioten lassen Idioten in die Welt, das ist so.
Zum Glück kommt von mir keiner Kind mehr hier auf die Welt. Von mir bestimmt nicht. Tja, Idioten züchten Idioten, das ist der Versager züchten Versager. Mir hat keine Hurensöhne. Die einen lassen sich in den Arsch vögeln, die anderen gehen anschaffen. So, haut rein, Leute. Das nennt ihr Liebe und Glück. Danke, nur kranke Welt will ich nicht sein. Wie gedacht, wo andere leiden, die für andere alles getan haben. Ich erschrecke mich wieder jedes Mal. Wie gesagt, ist mir egal. Die Leute sollen mich in Ruhe lassen. Das ist eskaliert und ich höre Leute, das wird eskaliert. Entweder es wird das schon mal aufgeklärt, ich kriege die Hilfe, die ich brauche, oder es eskaliert. Ist mir egal, versuche ich die Bude. Oder ich bringe mich selbst um. Oder ich sterbe Hilfe. Das ist nicht gut. Und nochmal so nah an mir vorbei, dann knallt auch. Ich will nie mehr runter. Und glaub mir, das werde ich. Und ob die Polizei das will, ob die Bullen das machen, ist mir sowas von scheißegal. Kommen die ansprachen, ist mir egal. Sollen sie machen, sollen sie jetzt vorbeikommen und abholen. Und das können die sowieso nicht. Helfen und die zu blöd dafür. Wie gesagt, sollen die mir erstmal beweisen, dass ich kein Trauma habe, Leute. Ich simuliere ja nur, ja, ihr simuliert auch. Ihr denkt, ihr seid Freunde und Helfer, ihr seid gar nichts. Ihr seid die größten Terroristen, das seid ihr, ja. Euch sollte man wegspannen, das ist der scheiß Kohlen. Ja, ich soll mich voll in Ruhe lassen. Und knallt es mal kurz. Überall hat Quatsch in der Retrowave, überall so unsicher, jeder Einzelne. Was wollt ihr Arschlöcher, hä? Wollt ihr Tricks machen, macht es durch. Und fordere ich auch mal Gewalt für alle anderen auf. Weil auf die Freunde hier abwählen wir ja nicht. Könnt mich direkt ansprechen, das ist mir egal. Haut rein. Aber anderes könnt ihr doch sowieso nicht. Alles, wo ihr Arbeit drin habt, macht ihr gerne weg. Haut rein. Heil die Polizei, Leute. Heil die verdammte Staatsanwaltschaft. Heil euch, Leute. Heil Hitler möge er auferstehen, die ganze Volksdünger beenden. Alkoholismus anschaffen gehen. Drogen überall. Nutzung, ja einer nach dem nächsten, vielleicht der euch einen Hunger hat, ne? Und mit anderen Leuten machen Freunde weg. Leute, das nehmen wir die alle weg. Auch selbst die Bullen werden dann zwangsverhaftet worden. Wie viel Alkohol saufen die? Oder rauchen Haschisch, hä? Eine Hand aufs Herz. Wer von den Arschlöchern hält Musik runter. Oder wird Hält auf den Fuß. Super, oder? Das würde ich mir jetzt vielleicht mal überleben. Rechts wieder weg. Dann würde mal wieder hier aufgeräumt werden. Hey, Hitler, komm zurück. Ich befürworte das. Kein Alkohol mehr, keine homosexuellen elenden Drecksschinken mehr, die alle psychisch krank sind. Man will es wieder Familie geben, zwangsläufig. Und sortieren wir mal hier aus, wir können doch alles hier stehen. Ich werde auch mit, super, will ich sowieso. Daher, die sollen nicht ankommen, Lebensfreunde und Helfer. Wie gesagt, mit sowas befürworte ich den. Der hat kurz einen Prozess gemacht und weg.
take.